Choisi le thème de ʻIa ora. ʻIa ora, c'est une reine qui a vécu très longtemps avec sa fleur, ses fleurs qui est sur elle, pour dire que c'est le nom de Pitate. Pitate, c'est le nom du fleur, et qu'elle a gardé cette souvenir depuis sa naissance, on peut dire aussi ça. Et après, on est resté jusqu'au moment qu'elle va avoir une grande maladie et qu'elle demande à son mari, le Toa Haumana, de chercher un moyen pour faire revivre cette fleur qui s'appelle Pitate Maman. Le thème, c'est que j'ai choisi que c'est ʻIa ora, c'est-à-dire il faut être heureux et vivre en paix. I taua ana taura. Tē vai nei te hōʻē ʻaito. ʻO Haumana te ʻaito. E hui ariʻi, tei tui te rau ʻo Vairoa-nui. Tama e, mai Roʻonui e, i au mana e, i au mana e. I au mana e. Ai, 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 ai. E te ruperupe. Maronui e. Ia hau mana e. Mau mana e. Te ari mai nei. Tāna here. Prête ? Trois, quatre. Te mau tōmite, mano i te vai noa nei e. Hai tara hoʻi rāveʻa. Hai e. Tāvana ʻoire, tāvana ʻaroa, tāvana tuhaʻa, tāvana o teie ʻūtē. Quelle voix ! ʻIa ora, ʻia ora, ʻia ora. Hai. Hai, hai. Manaʻo ra te hōʻē pataraʻa générale. Ai, ai, tuata. Tē mai nei te reo ʻiriti, haere, haere, haere i mua. Tē mai nei te reo ʻiriti, haere, haere, haere i mua. Haʻavarevare atu ia ʻoutou e, ʻia raʻe te tauiraʻa hau e. Haʻavarevare ia ʻoutou e, ʻia raʻe te tauiraʻa hau e. Matau nā ʻoe ʻoutou i te e, ʻia haʻavarevare ia ʻoutou. Matau nā ʻoe ʻoutou i te e, ʻia haʻavarevare ia ʻoutou. ʻAre mātou aro i muri ia ʻu te matau te rima ʻiriti e. ʻAre mātou aro i muri ia ʻu te matau te rima ʻiriti e. Auē rā ʻoe ʻoutou i te e, ʻua rari mai te moa tīpape. Auē rā ʻoe ʻoutou i te e, ʻua rari mai te moa tīpape. Ue, ue, ʻua toe roa tīpape. Ue, ue, ʻua toe roa tīpape. E ruru riaria ʻoutou i te e, e tere nō te ʻūtē. Ruru riaria ʻoutou i te e, e tere nō te ʻūtē. Iri tātara ara te, vāvāhi ʻaore me tū kia te. E te tuhu riaria e au, te ʻua rari tīpape. Iri tātara ara te, vāvāhi ʻaore me tū kia te. E te tuhu riaria e au, te ʻua rari tīpape. Iri e pātape, popo wiwi la fessier. Iri e pātue, pāhe pāhe tāpue. Iri e attention, hāpau mai tai te pau tira. Tōmite, tei te tura, tei ʻūtē. Tei roto roa te nūmera 40. Ai. Thank you, thank you. Māuruuru. Tōmite. ʻA te pepe te 40. Māuruuru rā mea au e ʻamu. Tōmite. Te mea tā mātou rohi pehe. Tā tā ʻoutou i faʻataʻa mai. Tā tā ʻoutou i tuʻu mai. Tā tā ʻoutou i faʻature mai. Te mau pehe tahito. E rā mai. Nā ʻoutou te reira mātaʻitaʻi mai e faʻaroʻo mai. Haere! Tōmite, ʻia ora na. Te paripari tahi koroni faʻataʻa mai nā ʻoutou. Nā ʻoutou te reira faʻaroʻo mai. ʻO vau te toa re arataʻi. Nāʻu e faʻaara, nāʻu e ʻōmua. Pāturuhia mai koutou ʻaore tāmau. Tāhapehapehia mai koutou ʻaore tāhapehape. E te faʻakete, ʻaita e mahina. E te tari parau ē. ʻA tari atu nā poro e hā, faʻaara atu tō te fenua, ʻohipa tē tupu nei tō ʻata nei. Tōmite, faʻaroʻo mai te pehe, puarata! Hey! Faʻaroʻo mai te pehe, tāriaria! Hey! Faʻaroʻo mai te pehe, tira tāporo! Hey! Faʻaroʻo mai te pehe, paea! Hey! Faʻaroʻo mai te pehe, takoto! Hey! Māuruuru tōmite! Vai roa nui te hui ariʻi vahine. Haumana te ʻaito. Mārō nui te fenua. Mārō nui te fenua. Mārōhia e te ānuanua. ʻere rau. Tūpiri i te ʻūpūtara o te peho nō Haumanu. ʻOru paʻi te māua. Māua tārere i te aʻa o Hotu. ʻO tō ivi te manu ʻura. Faura o te reva, nō te ʻaito ra o Haumanu. ʻO Hotu! ʻO Hotu! En concours pour le titre de meilleur danseur, Heiariʻi Tefafana. Tōmite, teie te mea, tā mātou tāne ʻore. E nā mai! Tōmite, teie te mea, tā mātou ia vahine ʻori. E nā mai! Competing in the Best Female Dancer category, Ihia Teaura Aunoa. Ihia Te Aura Aunoa, meilleure danseuse pour Heikura Nui. ʻO Maronui te fenua. Marohia i te anuanu. Noho rā nō te ʻaito rau haumana. E nō te ariʻi vahine rau Vairoʻo Nui, nō Hita Perema i te ʻāti Rotuiroʻo. E vahine i te mata ʻieʻie rahi. Faʻahinaʻarohia i te mau ʻaito atoʻa o te fenua. E ariʻi vahine here-roa-hia i tōna nei nūnaʻa. Tae aʻera i te hōʻē ra tau. Tē tāraperape noa ra te raʻi Tiriatai. E te mataʻi maraʻamu. Tāpaʻo nō taua fenua. E tē topa nei te ariʻi vahine i roto i tōna ʻati, i roto i tōna maʻi rahi nō Hita Perema. ʻO vai te haumana i te aura o taua tāpaʻo ra? ʻO vai te haumana? ʻO vai te haumana i te aura o taua tāpaʻo ra? Haʻapēpē atu ra ʻoia i te haere e fārerei iā Vairoʻo Nui. ʻO tāna e mihi noa ana i roto i tōna oraraʻa. E tē ʻite nei haumana iā Vairoʻo Nui i roto i tōna maʻi rahi, i niʻa i tōna ra roʻi. E ʻua nā ʻō ihora ʻoia i tōna reo i terā ora ē: E aha tā te ʻaito nei e hoʻi faʻahou mai ai te ora? Puta hoto te ʻāʻau o Vairoʻo Nui i te faʻaroʻoraʻa i te reo o haumana. E ʻua ʻoto faʻahou atu ra te reo o haumana i terā ora ē: Auē! Auē, Vairoʻo Nui ē! Puta pūpū te ʻāʻau o Vairoʻo Nui i te faʻaroʻoraʻa i te autaʻa a haumana. Rave mai nei ʻoia i te pūʻohu ʻau. Pūʻohu atu ra i te ʻuapi tatu. Hōroʻa atu ra iā haumana. Parau atu: ʻA rave i teie ʻōhuru. ʻA rave. ʻA tātua i tō tau. E iho ai tō tere i te peho ra o Rautiti te rauʻere rau. Auē! Auē i te aroha ē! E aha? Faʻaruʻe mai au. ʻO Hotu! ʻO Hotu! Auē te ʻaito ē, haumana. Rautiti te peho rauʻere rau. ʻOia rā te puaʻuiri, tūpiri te peho Rautiti. fenua. Te tau. Nō te here hoʻi i ora ai. Nō te here. Mārōhia e te ānuanua. I te hōʻē tau. I te hōʻē tau, mārō nui te fenua. Mārō nui. Mārō nui. E mārōhia. Mārōhia e te ānuanua. Fenua. E fenua. Mārō nui. E mārōhia. Fenua. E fenua. Mārō nui. E mārōhia. E te ānuanua. I te hōʻē ra tau. Tōmite, teie te taime tā mātou rave pehe. Mau pehe nō teie tau. Mau pehe mea ʻimihia nō te mau anotau i mua. Te mau taʻiraʻa ʻāpī. Nā ʻoutou te reira e faʻaroʻo mai. Terā mai. ʻO Hotu! ʻO Hotu! ʻO Hotu! Tōmite! ʻIa ora i te fārereiraʻa. Hui mana o te fenua. Hui mana o te ʻoire. Tāua i teie nei nahoʻa. E te mau pupu atoʻa o teie heiva o teie matahiti. Haere mai te tāpaʻo nō te aroha o Heikura-nui ia tāua i teie matahiti. Nā mai tā Heikura-nui i mua ia ʻoe te tōmite. Te tāʻatoʻaraʻa o tāna tāpura ʻohipa. Ei tāpaʻo nō tōna aroha, e tōna here i tā tāua peu, i tō tāua hiroʻa, e i tō tāua paʻari. E terā mai, terā mai tā Heikura-nui. Heikura-nui ē, e tū! Manuia tō tere. Here ʻua ora. ʻIa ora. ʻIa ora teie fenua i te here māʻohi. ʻIa ora. Teie taime, tōmite, hope roa tāna tāpura ʻohipa i teie pō. Māuruuru, māuruuru, māuruuru maitaʻi, pōpō mai ia Heʻekura-nui, ʻua ora te ariʻi vahine Vairoa-nui, e te ʻaito rahi ra, haumana. Māuruuru maitaʻi, Heʻekura-nui.